Doa malam. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena Engkau selalu menemani di sepanjang hidupku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, sahabat sejati, waktu kembali bergulir menuju pergantian hari, aku bersyukur atas perlindungan-Mu yang kualami di sepanjang hari ini. Aku bersyukur karena Engkau sudi menemani aku dalam meniti perjalanan hidupku. Tuhan Yesus, aku pun bersyukur Engkau berkenan menaungi aku hingga terhindar dari mara bahaya. Kiranya kasih karunia-Mu senantiasa mengiringi setiap langkahku hingga hidupku aman dan tenteram. Tuhan Yesus, syukur atas segala kebaikan-Mu dalam hidupku. Ya Tuhan Yesus, meski tak terkira aliran rahmat yang telah kutadah, sebagai manusia lemah, terkadang aku masih kurang bersyukur. Tuhan Yesus, ampunilah aku karena kerap lupa atas pendampingan-Mu sebagai sahabat sejatiku. Kiranya Engkau sudi mengampuni dosa-dosaku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, kumadahkan syukur kehadirat-Mu atas pemeliharaan dan pendampingan-Mu setiap waktu. Tuhan Yesus, kiranya pesan Rasul Paulus menenteramkan batinku. Tuhan akan melepaskan aku dari setiap usaha yang jahat. Dia akan menyelamatkan aku, sehingga aku masuk ke dalam kerajaan-Nya di surga. Bagi-Nyalah kemuliaan selama-lamanya. Tuhan Yesus, gunung batu perlindunganku, kumohon rahmat perlindungan-Mu di sepanjang waktu. Kiranya perlindungan-Mu akan menjauhkan aku dari jerat godaan dan cobaan. Kiranya pendampingan-Mu membuat langkahku mengayun ringan dan aman menuju jalan keselamatan-Mu. Tuhan Yesus, aku bersyukur karena Engkau selalu menemaniku. Berkenanlah Engkau senantiasa menjadi rekan seperjalananku dalam peziarahan hidup ini. Tuhan Yesus, tak henti aku bersyukur atas perlindungan-Mu dalam hidupku. Tuhan Yesus, kiranya aku selalu memandang-Mu karena Engkau selalu berada di sisiku, sebagaimana ujar Nabi Daud. Aku senantiasa memandang kepada Tuhan, karena Ia berdiri di sebelah kananku, aku tidak goyah. Tuhan Yesus, dengan melangkah bersama-Mu, hidupku tidak goyah. Yesus, pelindung kami. Kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini,
sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah, yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.